warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Ya Allah, nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Watlub li'ilmi summa lakinhul wara azim kalamar rabbi wadhkur tu'samun. Watlub li'ilmi summa lakinhul wara azim kalamar rabbi wadhkur tu'samun. Watlub lan nuntuta sira utawa nupriya sira utawa muriya sira utawa watlub lan golek sira li ilmin maring ilmu. Summa lakin mongko nuli ngulang sira hu ing ilmu alwara ing manungsa. Azim ngegungna sira kalam rabbi ing dawuhe pangeran. Wa tahur lan nyulan suci sira tuksamu den reksa sira. Zakaron utur sapa an-nazimu Mbah Kiai Nazim fi hadzal baiti ing dalem iki bait. Dituturaken arba'a su'abin ing papat pira-pira cabangan. Fayuqalu mongko den ucapake den dawuhake ala nasakima ing atase runtute perkara marra kang wis kliwat apa. Wa su'batus sabi'ata asyrata lan utawi cabangan kang kaping 17 yaiku cabangane iman iku tolabul ilmi termasuk golek ilmu. Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah wa syukrulillah. Pada pagi yang cerah, pada pagi yang sejuk, pada pagi yang penuh berkah, pada pagi yang penuh rahmat, Allah Subhanahu wa ta'ala yang senantiasa mencurahkan rahmatnya kepada kita semua. Yang mudah-mudahan
dalam Allah mempertemukan kita pada pagi hari ini di aula zikir sholawat nariyah dalam kajian kitab Qomil Utuhyan dipun catet kali Allah dipun dadosaken amal hasanah kula panjenengan benjang wonten yaumil akhirah lan mugi-mugi saged dipun dadosaken sababiyahipun ikhlasipun kula jenengan hadir di aula zikir sholawat pada pagi hari ini dipun dadosaken sabab kali Allah Subhanahu wa taala ingkang sakit sebabipun paringan sehat. Ingkang gadah keluarga sakit mugi-mugi kaparingan sebab sehat keluargane. Ingkang susah mugi-mugi kaparan sebab pinanggih bungah. Ingkang gadah masalah mugi-mugi pinaringan sebab dipun gambelaken dipun mudahaken sedaya masalahipun. Ingkang jomblo muga-muga sebabe pikantuk jodoh, sing hamil muga-muga sebabe paringan selamat ini selamat mboke. Sing apa nggih sing dereng gadah griya muga-muga sebabe ndang pinaringan griya. Sing diutang muga-muga ikhlas eleng ngaji dipun paringi sebab sagete dilunasaken kalih Allah Subhanahu wa taala. Semuanya duwe mantu, dereng ketok mantu, muga-muga sebab pinaringan mantu sing saleh lan salihah lan sawanci-wanci katimbalan Allah mugi-mugi dipun paring ana dados sebabipun kula dan sami katimbalan kanthi kawonten kang husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Suwantene terus pundi Bu niki? Alhamdulillah ikhbar agak agak baca pilek-pilek. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Watlub li'ilmin summa lakinhul wara azim kalama rabbi wa dhuhur tu'samu watlub li'ilmin summa lakinhul wara azim kalama rabbi wa dhuhur tu'samu. Dalam nazam yang kesekian ini Zakaron Nazim bihadzal baiti arba'a su'abin diterangkan oleh Mbah Kiai Nazim bahwa bait atau nazam yang kita baca barusan di situ menerangkan ada 4 cabangan daripada iman karena katerangaken dalam kitab Qomil Utuhyan cabangan iman yang ada 77 cabangan ini berarti menunjukkan kesempurnaan sebuah keimanan seseorang. Jadi 77 cabangan iman itu kula jenengan kudu ana andil kabeh. Dari satu persatu cabangan kula jenengan kedahe andil ngono. Aja sampai arep nyempurnakno iman tapi tidak ada andil kita dalam 77 cabangan iman niku wau. Menurut saya 77 cabangan iman nikilah yang akan menyempurnakan keimanan kula panjenengan jikalau dari masing-masing satu su'ab atau satu su'bah kita memang berada atau andil di dalamnya, maka insyaallah kula dan sami umpama diwastani wong iman ngoten yo imane tenan. Jamaah yang dirahmati Allah, bahwa ada 4 cabangan iman dalam suatu nazam yang pendek kita baca ini. Sakit pintere musonnet yang meringkas sesuatu yang istimewa itu. Dan delok lek kata-katane sampean rungokno to. Watlub li'ilmin summa lakinhul wara azim kalamar rabbi wa dhuhur tu'samu. Masa ngono ae eneng 4 cabangan iman yang terkandung dalam nazam tersebut. Maka
Berarti ada cabangan 17, 18, 19, 20. Oke, sampai pada 20 cabangan. Wa su'batu sabi'ata asyarata lan utawi cabangan sing kaping 17 termasuk su'abul iman sing kaping 17 iku tolabul ilmi golek ilmu. Nah, gitu. Mulane Kanjeng Nabi manti-manti tenan karo golek ilmu. Karena tolabul ilmi disebut juga termasuk cabangan iman. Bahkan di sini memposisikan dari cabangan iman yang ke-17 yaitu tolabul ilmi. Lane wong gelek gelem golek ngelmu ya termasuk wong sing arep menyempurnakan keimanan. Tapi lek ana wong ngaku mukmin tapi kok ora gelem golek ilmu ya ngosir. Tidak ada rumus wong mukmin tak golek ngelmu niku mboten enten. Wong mukmin niku nindak Kanjeng Nabi dan mencari ilmu itu dianjurkan betul oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga disampaikan dalam kitab ini termasuk golek ngelmu niku termasuk cabangan iman sing kudu dilakoni wong mukmin. Ngoten nggih. Rupa tolabul ilmi. Titik. Ngan Abdullah bin Mas'ud dipun critakaken sange Abdullah bin Mas'ud kala dawuh sapa Abdullah bin Mas'ud mature Ibnu Mas'ud Abdullah bin Mas'ud kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi ngantos dawuh man ta'allama baban minal ilmi yantafi'u bihi fi akhiratihi wa dunyahu kana khairan lahu min umurid dunya sab'ata alafi sanatin siyami nahariha wa qiyami layaliha maqbulan ghairu mardudin. Masyaallah. Ini lebih. Dari Abdullah matur Kanjeng Nabi natos dawuh man utawi sapane wong iku ta'allama kok gelem belajar sapa man baban ing sak bab ngono ae minal ilmi sangka ilmu yantafi'u kang bakal ngalap manfaat sapa man bihi kelawan ilmu fi akhiratihi dalam akhirate man wa dunya ulan dunyane man kana mongko ana apa baban minal ilmi iku khairan wa bagus lahu kedue man min umuri dunya tinimbang umurin dunya sab'ata alafi sanatin ing dalem 7.000 tahun. Yang 7.000 tahun itu siamin hari harupane mosoni awane sab'ati alafin wa qiyami lailati alan jumenengi ibadah bengine sab'ati alafi sanatin kate wis dijamin makbulan halih den trima den tampa ghairu mardudin angtur ora den tolak. Niki fadilah wong golek ilmu kados ngeten. Jadi belajar ilmu sabab ngoten mawon gawe Kanjeng Nabi. Barang siapa yang belajar ilmu satu bab saja, yang ilmu satu bab yang dipelajari bisa diambil manfaat di dunia dan di akhiratnya, maka satu bab ilmu yang dikaji yang kemudian bisa diambil manfaat dunia akhirat itu dipun dawakan karo Kanjeng Nabi karena khairan lahu itu lebih baik bagi seseorang daripada umurin dunia sampai 7.000 tahun yang 7.000 tahun itu siangnya dia puasa, malamnya dia qiyamul lail, kate ada jaminan amalannya pun diterima dan tidak ditolak. Bayangkan nih, amal ditompo Allah niku mawon pun luar biasa kanggo dunia. Bahkan menjadi sesuatu yang kita butuhkan betul untuk diterimanya sebuah amal. Kabeh menungso niku butuh supaya ngamal niku dipun tampa kali Allah Subhanahu wa taala. Tapi
Walaupun demikian, Nabi tetap mengatakan, belajarmu satu bab ilmu yang kamu bisa mengambil manfaat dunia akhirat, karte ilmu sing manfaat tenan. Ora kakean ilmu tapi ora neng manfaatnya. Satu bab saja, asalkan Anda bisa mengambil manfaat daripada ilmu satu bab yang kamu kaji, kata Rasulullah, itu lebih baik bagi seseorang yang ngaji satu bab ilmu dan bisa mengambil manfaat dunia akhirat daripada dia memiliki usia 7.000 tahun ning dunya yang ketika siang hari dia berpuasa, malam hari bertahajud wiritan weteng ning ngersane Gusti Allah, kathik dijamin pisan wis ketompo lan mboten ketolak amal. Niki sing kudu jenengan bayangno ben krasa tenan ning gone ati kula jenengan nalika ngaji ngeten iki Bu. Jenengan kudu iso mikir. Lah iya, ngono lho. Wong ngamal ketampa ning ngersane Allah niku pun puncaknya amal. Puncak ibadahe menungso ya kuwi kapan ibadah ditampa karo Allah niku puncak ibadah nggih niku sebetulnya. Walaupun demikian, Baginda mengatakan lebih baik belajar satu bab ilmu yang Anda bisa mengambil manfaat dunia akhirat melalui ilmu satu bab yang kamu kaji. Lho kabeh wong ibadah satu keinginannya, satu tujuan yang dikehendaki oleh para abid, yaitu diterimanya sebuah amalan kula panjenengan. Lha wis ngamal ditampa Allah niku pun puncak-puncake wong ibadah, proses ibadah sing direwangi ngajar nafsu, direwangi riyadhah, direwangi napa-napa. Niku mboten sanes napa untuk ben ketampa ngamal niki wau ben mboten ditolak karo Allah. Sebab endi penggawean sing berpotensi ibadah dan diterima oleh Allah, itulah yang dikatakan sebuah ibadah, dan itulah yang dikatakan sebuah taat, dan itulah yang dikehendaki oleh Allah. Lah iki lho ana ngamal wis ditampa Allah ae, ijek kawon kalih keutamaan daripada mencari ilmu. Ngene jak golek ilmu sok nyang seora, ora rugi ya kula jenengan. Istiqomah, golek ilmu sing istiqomah. Eling-eling mencari ilmu adalah bagian dari 77 cabangan iman yang diantaranya kita harus andil dalam 77 cabangan iman itu agar kita bisa dikatakan orang yang sempurna dalam keimanannya. Sampai cek mulai dari 1 sampai ke 17 ini, ya awake sing andil apa ndak, termasuk mahabbah Allah, termasuk ada apa nggih, ada rasa cinta Allah, ada takut pada Allah, ada rojak pada Allah, kemudian ada tawakal. Eneng wong iman ora ana potensi tawakal blas yo urung kena mbok arani wong iman. Eneng wong iman kok ora duwe potensi tawakal babar pisan yo engko sik. Eneng wong iman kok ora duwe potensi cinta karo nabi yo engko sik. Eneng wong iman kok ora duwe potensi medhit karo agama yo engko sik. Nah gitu. Nah di sini kita Masya Allah dibimbing betul oleh baginda Nabi agar kita menjadi orang yang mukminnya mukmin kamil, mukmin yang sempurna. Makanya 77 bangan ini ya aja sampai lali. Apa ae to 77 empuh. Koyoke pokok teko ngono lah awake. Nggih, sudah napa-napa. Ya, jadi disinilah kita semua tahu bahwa tolabul ilmi itu termasuk cabangan iman. Gak ana wong gak iman ora golek ilmu, gak ana critane. Karena apa yang menambahkan keimanan manusia ini memang tolabul ilmi. Mulane lek golek ilmu kok ning sor diwarai carane niat wong ngaji wi piye ngoten niku mengke dibutuhno.
coba kita mengangan-angan kembali. Lah iya, padahal lho golek ilmu itu tujuane ben iso ngamal iso ketampa ning Gusti Allah kok. Kenapa kita kok sampai dikatakan baginda Nabi bahwa belajarmu satu bab ilmu yang kamu bisa mengambil kemanfaatan ilmu dunia akhirat lebih baik daripada hidupmu 7.000 tahun yang siangnya puasa, malamnya jungkung ibadah dan diterima Allah amalnya tanpa ditolak. Kenapa lebih baik daripada ilmu satu bab yang kita kaji dan manfaat? Ya genah. Soalnya ngeten. Ora ana kok wong sing arep iso ketampa ilmu, tampa ngamali tanpa ngamal dipun ilmu. Sampai pun dawaken nggih. Al amalu bila ilmin niku nggih. Amal tanpa ilmu iku ora ana apa-apane. Ora ana apa-apane ngamal tanpa diilmoni iku ora ana apa-apane, ora ana kualitase. Mulane ilmu tetap memposisikan yang tertinggi. Termasuk ketampane amal sing kaya ngono ae iji utama golek ilmu sabab sing kena diambil manfaat. Dan mulane rugi nek kula gak golek ilmu niku rugi. Lah golek ilmu kula jenengan ora kudu gebyar-gebyar rame-rame gerudak-geruduk mboten. Sekarang Allah mudahkan kita. Karena pandemi kita itu termasuk memberikan contoh pada umat Indonesia ini pada khususnya kita sudah memberikan contoh bahwa kita itu ada ngaji online seperti ini. Saiki wong-wong bodo melok-melok ngaji online gitu. Itu kita. Makanya pas jelas Allah itu ketika Allah menghendaki orang menjadi baik itu Masya Allah boten kurang-kurang jalan. Delok lah tukang kerja yang Taiwan, tukang TKI, TKW lho, iso ngaji niku lah mboten rahmate Allah ora mungkin. Enten TKI iso ngaji niku lah ora rahmate Allah mboten mungkin, tak kabari sampeyan. Padahal thalabul ilmi termasuk subatul iman yang ke-17. Kalau kita ingin menjadikan iman kita sempurna, maka termasuk yang tidak boleh lepas dari diri kita adalah goleknya. Mana yang semangat Bu, ngaji yang semangat dan semangat. Penak-penakin jenengan, penak-penakin jenengan. Golek ilmu itu luar biasa sangat jenengan. Nggih. Wangan Mu'adz bin Jabal sampun titik dawuhipun Abdullah bin Mas'ud. Kanjeng Nabi dawuh wa'an Mu'adz bin Jabal dipun critakaken Mu'adz bin Jabal kados wadalu sing kula aturaken Mu'adz bin Jabal. Kala dawuh sapa Mu'adz bin Jabal kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'allamu al-ilma fa inna ta'allamahu lillahi hasanatun wa dirasatahu tasbihun wal bahsa anhu jihadun wa talabahu ibadatun wa ta'limahu shadaqatun wa badalahu li ahlihi qurbatun wal fikra fil ilmi ya'dilu asyam wa mudzakaratuhu ta'dulul qiyam. Subhanallah, luar biasa ini kitab. Ta'allamu dawe Kanjeng Nabi ta'allamu bodho belajar sira kabeh al ilma ing ilmu ngaji yo Kang ngaji yo jaran Kanjeng Nabi ngaji yo ilmu agama ini alnya ada ilmu ada alnya berarti ilmu agama ini fa inna ta'allamahu mongko sak temene belajar ilmu lillahi krana Allah iku hasanatun kebaikan. Niki yo noton neh. Jadi belajarlah kalian akan ilmu. Karena sesungguhnya belajar ilmu yang karena Allah itu adalah kebaikan. Dicatat hasanah karo Allah. Nek kula sampean kon golek hasanah. Kula jenengan bendina kon golek amal hasanah. Aja sampai
tuwuh amal sayyi'ah, dan kita semua dipun tuntut supaya oleh hasanah. Sampai Quran dawuh man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Berarti kan kita semua dituntut untuk membawa kebaikan. Urip iki kon golek kebaikan. Gunakan hidup untuk mendapatkan kebaikan. Patenkan prinsip hidup bahwa hidup ini untuk mendapatkan kebaikan. Golek apik, golek apik. Aja golek elek, urip kok golek elek. Golek apik. Berarti apa-apa sing menumbuhkan keburukan ya kudu diilahi. Suudzon, apa malih, hasud, riya, takabur, ujub. Niku hal-hal sing ndadekno sumber keburukan kula jenengan kudu diilangi. Bene urip niki hasanah terus. Ngoten. Bene urip niki hasanah terus. Carane ya kudu ngilai sumber-sumber keburukan. Lah lek kula jenengan mboten bisa dereng saged menghilangkan sumber-sumber keburukan, ya arep dadi wong hasanah ya angel. Ora kok maksud hasanah lho dadi wong apik maksude. Kula jenengan dadi wong hasanah ya angel, dadi wong hasanah iki ora gampang. Wong iku lek diarani hasanah ngene kok ciri khasnya dikit-dikit lillah, dikit-dikit lillah, boten lillah dikit-dikit karena Allah, dikit-dikit karena Allah. Itu ciri khas orang yang dikatakan hasanah. Kenapa dikatakan hasanah? Karena hal-hal yang dilakukan karena Allah, maka akan jadi hasanah. Mulane bolak-balik kula matur, endi amalan kena diarani hasanah tatkala amalan itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Genah lho niki. Mulane ora mungkin ana wong ngamal iso krana Allah, iso ketampa ning gone Allah selama sumber-sumber keburukan belum dihilangkan. Angel. Mulane sumber keburukan terletak pada nafsu ammarah yang kedah, yang harus kita gembleng ammarah itu harus kita lepaskan dari hati kita sehingga nanti bisa naik kepada kualitas nafsu lawamah, naik menjadi mutmainnah, naik menjadi mulhimah, naik menjadi radiyah, naik menjadi mardiyah, naik menjadi kamilah. Dan ini nanti yang akan membuat kula jenengan menjadi orang-orang yang hasanah. Jadilah orang hasanah, yang artinya jadilah orang yang bisa beramal dalam setiap amalan itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi mengatakan, belajarlah kalian akan ilmu, karena sesungguhnya belajar ilmu yang karena Allah. Karena Nabi ditegaskan, fa inna ta'allamahu lillahi hasanatun. Karena sesungguhnya belajar yang karena Allah ada kebaikan. Jenengan teko dipikir salat pagi hari ini, kok krono Allah lemu teko ning pengajian iki. Hari ini juga kita ada hasanah. Sisi Allah ada datanglah hasanah kita. Datanglah sebuah hasanah di sisi Allah. Datanglah hasanah pada kita karena diterima di sisi Allah. Lek kapan berangkat pengajian yang pikir salat pagi ini jenengan memang krono Gusti Allah tenan. Dalam ngomongno krono Allah berarti ngomongno keikhlasan. Nah, ikhlas niku enak diomongno, angel dipraktekno. Kanggo sapa? Kanggo wong sing urung iso menghancurkan nafsu ammarah. Nah, seperti itu. Ada enggak Pak Ustadz solusi untuk menghancurkan nafsu ammarah? Ada. Riyadhah, jungkung ibadah dengan cara menghajar nafsu ammarah dengan bikalimatut thayyibah, bikalimatut thayyibah atau bikalimatul ikhlas atau apa malih wadalu darani kalimatul ulya, darani kalimat apa lali sampean ngomong lho. Kalimat thayyibah disebut kalimat apa? Terus betul lah kali sebutannya kalimat thayyibah. Jadi
diantem karo kalimat thayyibah mesti hancur niku nafsu amarah. Tapi niku berkali-kali saya sampaikan kalimat thayyibah yang diajarkan oleh seorang kamil mukamil yang sehingga betul-betul bisa merasuk menjadi manah panjenengan ketika melantunkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sampai iso metu malaikat sangka lisan panjenengan iki lek kapan kalimat thayyibah bener sesuai dengan anjurannya, sesuai dengan prosedurnya, pasti akan keluar malaikat yang berbentuk burung berwarna hijau, yang kedua sayapnya arah wetan, arah bulan berwarna putih keduanya, yang dipernak-pernik emas permata dan sebagainya. Luar biasa. Ini kalimat thayyibah yang melalui prosedur. Subhanallah. Maka ada hasanah. Belajarlah ilmu dengan karena sesungguhnya belajar karena Allah, belajar ilmu yang karena Allah akan mendatangkan hasanah. Wa dirasatahu lan ngatop sangka wa anna dirasatahu karepe ngoten. Pawune wau ngatop sangka anta allamahu. Ai inna ta'abudu fa in ta'allamahu fa'in dirasatahu. Maka apabila ada orang yang mau deres ngilmu anna dirasatahu lan safa'inna dirasatahu mongko sak temene deres ngilmu iku tasbihun dadi tasbih. Ngaji itu deres ngilmu. Ngaji itu jenenge termasuk deres ngilmu dengah ngeten iki jenenge deres ngilmu jenengan iki kena diarani kok oleh hasanah oleh tasbih lho satu-satu pertemuan aja kita belajar ilmu dan ngeten jenenge belajar terus ngomong no ilmu niku jenenge ya deres ngilmu diwaca kitabe di kitab yo piye lagi kitab jenenge deres ora ke kitab lek ngaji ke kitab niku mesti genah mesti diruwakno ya penak, mesti yo oleh ngelmu lek ngaji kitab. Tapi yo karek sing nerangne Pak Ustaz, mesti nggih no. Nek sing nerangne ra gamblang ya ora dadi oleh ngelmu. Apa to Pak Pak Ustaz emang ora diruwakno. Nggih, nerangne yo kudu perlu. Wa dirasatahu tasbihun sing karepe ai wa inna dirasatahu lan sak temene waune wau ngatos nggih sak temene ndres ngilmu iku dadi tasbih. Walaupun ketoke sampean ra wiritan tapi kok ndres ngilmu, maca kitab iku padha karo tasbih sing kok maca. Enaknya di situ. Wal bahsa wa innal bahsa karepe wal bahsa lan sak temene bicara nganhu saking ilmu iku jihad membahas mengupas tuntas ilmu itu disebut jihad dikupas tuntas kita pikir sakjane ngomongnya apa toh sakjane nerangne apa toh dibahas tuntas. Maka orang yang membahas tuntas tentang ilmu itu dikatakan pahalanya seperti pahala orang yang jihad. Sebenarnya ilmu ngumpuk kabeh oleh hasanah, oleh tasbih, oleh jihad. Bahas niku yo bedah kitab sampai wong-wong sing ngokne mang iso paham tenan ngoten. Jenenge bahas kitab. Jadi sing ngrungokno kuwi sampe iso paham mantuk-mantuk ngono. Ora kok mantuk-mantuk karo turu. Oh, nggih bener. Oh, betul. Lah mate ngono lho. Jenengane dijekne sangat muni ngoten Bu. Oh, nggih betul. Bener. Lah jenenge iki jenengan ya pembahasane iso tuntas berarti jenengan iso muni bener ngono. Tapi lek lunga-lunga wae ya mbuh iki. Jihad apa ora? Alah, pokoke melok ngono ae gitu. Pokoke melok ustaz aku. Ustaz bahas apa melok ngono ae ben diarani apa? Jihad. Kadang-kadang dicek iki, mang ngomong apa lho Pak ngajine mang. Lampuh aku yo ora tak paham ngomong apa.
Jadi bedah tuntas kaya ngene is ora uplong gitu. Tapi ora apa-apa, ora masalah. Sing penting golek ilmu, wis penting. Bah pinter bae ora kan kewajibane awake dudu kuwi. Kewajibane awake golek ilmu, ora wajib pinter mboten. Pinter itu hak prerogatif Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane ana wong pondok pinter nggodho ala kok omah yo ora iso maca kitab yo pirang-pirang. Mbok urusan ekonomi, urusan apa akhirnya lali ra iso buka kitab. Yo kathah mawon. Soale kan napa nggih? Istilahnya Allah itu tidak dipaksa bahwa kalau ada orang ngaji harus pintar itu enggak. Makanya Nabi tidak mewajibkan untuk pintar enggak. Nabi hanya mewajibkan tolabul ilmi, cari ilmu. Pintar lo sampai setialah. Itu urusanmu, saya penting boleh audisi. Dan Allah juga tidak bisa dipaksa bahwa orang yang cari ilmu akan pintar, enggak bisa. Enggak bisa. Allah ya kebetulanmu dimerin dan terus orang kena dipaksa Gusti Allah itu. Jadi orang kena wajib lo kudu ngene enggak. Allah duwe kewenangan untuk sifat jais. Apa lek ana wong rabi mesti duwe anak ora. Gusti Allah kok mbok paksa ae kapan rabi duwe anak dereng kok Bu. Ora kare wong rabi sing duwe anak. Padahal serabi mau duwe anak kudu rabi nggih. Prosedurale secara logika lek gak duwe bojo ra mungkin duwe anak, tapi wong duwe bojo yo jaminan lan. Sebenarnya Allah duwe sifat jais sing gak kena dipaksa karo tenan. Itu coba logika, dunya iki ora kena mbok logika. Logikane wong mondoke pinter dadi kiai aja sek. Wah logikane awake terus ngono kuwi lan ning pondok pinter biasane dadi kiai. Bila kiai ku ora kena ukur pinter soal kiai niku derajat minallah. Derajat saking Allah. Sembuh dalane walaupun dia bodoh ning pondok tapi lek oleh derajat Allah di kiai yo ora kurang jalan. Moro-moro ketekan santri lho lah. Padahal pondok goblok kok iso ketekan santri lho ya ngoten niku. Dan mungkin Allah mendatangkan ilmu melalui datangnya santri. Akhirnya dia malah belum belajar dari awal lho saged. Ngoten niku saged terus pondok tengah hidayah tulap niku masyaallah. Lakilah berita yang diterima, berita yang kalau terima, kiai ini waktu itu tidak bisa apa-apa. Saya ketekan santri malah mempeng sinau dadi ngalime. Ngoten niku lah Allah lah pun kehendak pancing ngoten. Pun wa talabahu wa inna talabahu wa inna talabahu lan sak temene golek ngelmu iku ibadah golek tok sak ibadah. Golek pengajian aku yo, golek guru ngaji aku, melok iso ngaji. Kuwi golek etoke, golek ilmu ae dicatet ibadah. Wa inna ta'limahu dan sak temene mulang ilmu iku sedekah. Dadi guru ngaji iki sedekah. Mulangmu ning gone ilmu iku sedekah. Mulane belihu anni walau ayah niat. Aku ben sedekah. Tapi nggih niku lek mulang ilmu ya sing tenan aja mek iso-isonan. Ngoten lho nggih. Dadi piye nggih jenenge wong mulang tidak kena iso-isonan ya kudu iso tenan. Mulane ada aturan kalau berjuang kuwi sebisanya iki karepe ora kok ora iso mulang terus mulang malah bubrah. Sebisanya iki bisane apa sampean berjuang iki. Dadi pengurus tok, sampeyan aku rasa mulang, aku lagi dadi pengurus ae yo, Mbak. Monggo berjuanganmu yo lewat pengurus ae ora iso. Ora kabeh berjuang iki kudu mulang mboten. Nang madrasah nang desa jenengan ora kudu mulang jenengan berjuange ora kudu mulang santri. Lah sampean rasa mulang ora mulang santri aja malah bubar santrine gara-gara sampean aja ora karo-karuan. Tapi tidak menutup jalan untuk kita ikut berjuang.
Aku mboten nderek mulang Bu, tapi kula tak nderek biayai mulang mawon. Nah, niku yo berjuang. Kula tak amben bulan nderek biayai mulang mawon, soalnya kula iki dereng saged mulang. Kayak kula kepengin ganjarane wong mulang, gandar wangi sedekah. Lan jenengan nguwati guru ngaji, wani sedekah karo tukang ngaji, mulang ngaji, niku padha karo sedekah jenengan. Termasuk sedekah yang tepat di situ itu. Ya, kula mboten nderek mulang, tapi kula tak sedekah mawon karo sing tukang mulang. Padha ganjarane sampean karo sing mulang padha. Kalau dikatakan orang yang mengajarkan ilmu itu sedekah, jenengan ya padha karo ganjarane sedekah. Dan enaknya kan di situ di ojo memaksakan bahwa aku bisa kudu mulang ojo. Ya mulangin delok sik to kapasitas kita itu, kualitas kita dalam mengajar mampu tidak memberikan penjelasan dengan detail, bisa apa tidak? Kalau tidak ya saya tak dari belakang saja Pak Ustadz ikut menggaji guru-guru semampu saya. 1 bulan saya 100 ente ya, 100 ente saya akan sedekah 100 ente untuk guru-guru ngaji itu, untuk orang-orang yang mengajarkan ilmu. Saya akan itu aja sama. Ya, sama kalau kita tidak bisa mengajarkan ilmu, maka di sini mengajarkan ilmu itu dikatakan dianggap sedekah. Wa bazalahu wa inna bazlahu wa bazlahu li ahlihi, lan nyerahaken ilmu maring ahline ilmu itu qurbatun meparek. Wal fikra wa anna al fikra fil ilmi ya'dilu asyam. Lan mikir-mikir ing dalam bab ilmu iku bandingi ganjarane poso. Wa muzakaratahu wa anna muzakarata lan satemene ngrembug ilmu iku ta'dilul qiyam, iku ta'dilu bandingi apa muzakaratahu al qiyam ing ibadah. Masyaallah. Jadi muzakarah niku cara kene musyawarah, eling-elingan, sinau, mau. Jadi ada jadwal namanya muzakarah. Cara wong pondok pesantren ana istilah sawir, ana istilah apa nggih? Takror. Yang isi daripada takror itu muzakaratul ilmi, membahas ilmu yang sudah diajarkan guru kita, kemudian kita memuzakarah, saling mengingatkan satu sama lain, menawa ana sing lali ngaji mang anu lho. Nah, jadi yang ini ada kajiannya ini terus disimpulkan. Nah, nanti setelah waktu kajian usai, entah nanti siang, entah kapan, itu ada muzakarah. Ngaji tadi bahasanya apa? Nah, lek kemutan kula ngaji wae niku intine kok nerangno niki. Lah itu jenenge muzakarah ngoten. Jadi pagi ini saya ajarkan, terus nanti sore atau nanti siang jenengan membahas kajian ini dari jenenge muzakarah. Ngomong-ngomong mau enjing bahas napa ya Pak Ustadz ya, derek-derek ibu-ibu. Nah, kemutan kula nerangno ngenten lha niku jenenge muzakarah. Mosok mboten lho lan cara kula kok sing kula elingi kok niki dan sebagainya. Ini kan namanya muzakarah. Tapi enggak boleh apa ya terus debat. Ora aku mangene krungu ora ya aja malah pulaan tukaran niku mungkin. Sudah ngoten nggih. Alhamdulillah nggih. Alhamdulillah mawane kula lali malih ini jenenge muzakarah. Nah, muzakarah ilmu bandingi padha karo ganjarane ibadah qiyamul lail. Sejale. Kaya ngeten fadilah dan manfaat sebuah ilmu yang ketika kula jenengan gelem melok tolakul ilmu. Dan ini termasuk cabangan iman juga. Mulane gak ana wong iman kok ora ngaji niku gak ana. Ya model ngajine nanti ada berbeda-beda. Jadi ngaji yo penor-penor. Wa qala lan dawuh sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam,
polisi tuding HRS dan demo penyebab COVID naik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala landahu sapa Rasulullah kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam jawe kanjeng Nabi kutlub muri atau golek sira al ilma ing ilmu. Walau baina kalan senajan iku ing dalem antarané sira wa baina ing dalem antarané ilmu bahrun utawi segara minarin saking geni sampai kaya ngene Bu le manti-manti kanjeng Nabi. Carilah ilmu walau di antara kamu dengan ilmu ada lautan api harus kamu seberangi. Sakit butuhe wong karo ilmu antara ilmu dan lautan api manggone jenengan karo nggon ilmu kudu nyebrang lautan api Anda harus menempuh nyebrang lautan ya, sampai ngoten niku sakit napa sakit pentingnya ilmu. Lah sakniki kula jenengan penak kaya utrubul ilma walau bisin kula Jawa Tengah atau Jawa Timur ngaji. Nah sakniki Masya Allah Gusti Allah telah paring kemudahan ning gone menungso. Ning omah wis iso ngaji, daring wis iso sekolah. Yo ora semono yo ora goblok yo ora ya karek sing ngaji to nggih jenengane daring iki ora malah perlu yo ora wong daring yo padha sekolah padha sinau. Niki ada manfaat banyak daring ini. Manfaatnya apa? Mboke melok pinter. Asalkan mboke telaten melajari bocahe lho nggih. Nek mboke ora telaten kok garam mboke bare kon wis anake lah ngono ya ora nasi pinter. Jadi manfaatnya luar biasa. Sampai kaya ngene Kanjeng Nabi dawuh utlub bil ilma walau bainaka wa bainau bahrun min narin. Tuntutlah ilmu walau di antara kamu dan antara ilmu itu lautan api. Kau nyebrang walaupun lautan api. Boh, biaramu pokok kejaran ilmu sekalipun Anda harus menyeberang lautan api. Lho saiki kula jenengan ngaji penak-penak wong karo gajian 15 juta iso pengajian, gajian iso ngaji. Lah penak-penak wong urip. Lho iku semono wis ora gelem. Iku semono wis ora iso istiqomah dajal. Wis olah gajian 8 juta, olah gajian 10 juta, tapi cek iso ngaji. Lah ya ora penak to. Tidak ada Anda seberangi apa menyeberang api, tidak ada. Lah pun wasul Pak, wasul terus bisa ngaji. Ya, nggih. Wasul terus bisa melok ngaji. Alhamdulillah. Saniki Allah niku sakake romane lek tak pikir. Nggih, saya niku piye ngaji ning omah ya iso. Gitu, karek kula jenengan sir apa ora, nek karek ngoten tok lek sir tetep saged. Ngaji niku. Tidak perlu kita menyeberangi lautan api. Tidak perlu kita menyeberang lautan api niku mboten perlu sakniki ngelmu niku pun dihadirkan Allah datang dengan mudah, tapi ewa semono penggemar ilmu ya mulai berkurang. Delok lek tekane ilmu dimudahkan Allah, tapi penggemar ilmu berkurang. Lek mbiyen golek ngelmu rekoso Bu, mondok kudu ngindit beras. Mondok entek-entekan zaman biyen ning kudu teko Mekah, kudu teko Busan iki jenengan belajar Al-Qur'an wakaf sing bener buka YouTube ya teko. Tapi ya sing bener lek masalah ngoten mboten masalah. Belajar Alfiyah saniki dari rumah saged. Belajar jurumiyah rasa mondok ning omah saged. Saged karek kok sampean sir apa ndak karek ngoten tok. Tapi ngene niku kudu pinter-pinter memilah. Tapi lah kaitan bab ilmu nahwu, bab ilmu atau niku ilmu nahwu, ilmu sharaf itu penak golek YouTube mesti penak. Dan itu akan mudah. Tapi yo lek irung tahu mambu blas yo mek lunga-lunga terakhir. Nggih kudune ya paling sudah pernah mengaji alfiyah, mengaji nahwu, sudah pernah jurumiyah dan nanti mudah. Jadi sekarang itu tidak ada yang sulit sembarang. Wong dunia ini gimana awake sakit. Dunia itu ada di telapak tangan kita.
Berita apapun hari ini akan sampai ke telinga kita, akan sampai ke mata kita. Saya penaknya kok dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dimudahkan semua. Ya, sekarang wonge ora usah nyebrang segoro geni, ora usah. Kenapa ini Nabi mengatakan seperti itu? Betapa pentingnya ilmu, walaupun Anda menyeberang lautan api, harus kamu tempuh. Krono sakit menungso niku butuh ing dalem ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam utlubil ilma minal mahdi ilal lahdi. Utlub nguriyasir al ilma ing ilmu minal mahdi awet sangka pendo ilal lahdi sampai teko luang lahat. Ai tegese inna ta'allumal ilma anta alama ya ai anta alama yang tak belajar soal ilmu ing ilmu inna ta'allumal ilmi saat temene belajar ilmu iku fardu fi jami'il awqat yang dalam sekabehane pira-pira wektu wal halat dan pira-pira tingkah yang artinya sesungguhnya mencari ilmu itu wajib dalam segala waktu dan segala tingkah. Artinya tidak ada kasepnya, Bu. Ora ono kasepe golek ngelmu karepe segala waktu itu tidak ada kasepe Allah ngatung bayu kasep aku yo ora eneng. Golek ngelmu kok kasep. Allah yo wis tuwa ngene karo maca Quran yo kasep ora ono. Gelem apa ora karek kula jenengan ora ono kasepe. Bagaimana di waktu bagaimanapun karena situasi dan kondisi apapun tidak ada yang menghalang-halangi untuk orang bisa mencari ilmu karena kata minal ma'dilalah diniku mulai sama medun bandulan sampai ke luang landak, ke luang lahat maknanya tidak ada kata terlambat dalam bertolak ilmu. Karena ibu telaten belajar itu orang masalah yang didelok Gusti Allah belajar sampeyan lho. Belajar gelem dengan belajar Iqra itu salah Gusti Allah. Mboten kok hasil belajarmu maca Qur'ane mboten. Sing didelok Gusti Allah gelem ngaji tok niku mawon sampun istimewa. Lah iya wis tok gelem belajar alif fatah ba fatah apa wis ya. Isu sing didelok Allah niku bukan yang lain. Allah seneng loh ya Allah. Arek-arek tuh on air iki masalah. Di sudah pulsa murah di maksimalnya tenan. Jadi HP iki iso gendel yang swarga tenan. HP iki pengajian iki jan song gondol yang swarga tenan. Iso tidak ada kata terlambat dalam belajar maknane. Utlubul ilma fil utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Mulai medun bandulan sampai teko mati karepe enom tuwek cilik tidak ada kata terlambat dalam situasi dan kondisi apapun, tidak ada keterlambatan. Titik. Wa qala lan dawuh sapa salaful fa'du salaf, setengah wong ahli, setengah wong salaf, wong dhisik. Dawakan al ulumu utai pira-pira ilmu iku arbaatun ana papat. Kata batu salaf ilmu itu ada 4 al-fiqhu rupane ilmu fikih lil adyan wati bulan ilmu kedokteran lil abdan kanggo badan wan nujumu ilmu perbintangan lil azman kanggo ngerteni situasi zaman wan nahwu lan ilmu nahwu lil lisan kanggo lughat. Nah, kata batu salaf ilmu kok ana 4, Bu. Siji ilmu fikih kanggo benere agama sampeyan. Dadi agama ben bener ya kudu ilmu fikih, ngaji ilmu fikih. Ya toh? Sekecil apapun kajian fikih itu jenengan kudu melu. Diserahkan pada bakatnya masing-masing. Endi fikih sapa sing bakat fikih dipanulang ilmu fikih. Dan boleh kajian ilmu fikih sing orangnya bakat pada ilmu fikih. Ya kabeh ya iso, tapi kalah karo jenenge napa? Bakat itu. Ketika bakat kan luar biasa, mboten dibandingne wong jenenge bakat. Ya semuanya guru bisa, ngaji fikih juga bisa, tapi kalah karo faknya masing-masing.
Iki pakai ngaji hati, bagiannya bapak iki. Pakai ngaji fikih, bagiannya bapak iki. Pakai tafsir, bagiannya bapak iki. Mustalah hadis pakai bapak iki lah. Ini digulei. Dan itu ben lengkap. Ilmu ada 4, yaitu satu ilmu fikih untuk kebaikan kemaslahatan agama. Artinya agama jenengan bisa betul-betul dikondisikan dengan benar jikalau panjenengan sudah mengerti ilmu fikih. Mau dagang ada ilmu fikih dagangnya, jenenge bab tijarah. Mau nikah ada ilmu fikihnya bab munakahat. Itu nyambut gawe ana ilmune bab napa? Muamalah. Terus ana kabeh ditata teng ilmu agama tata kabeh. Mau membangun negara juga ada tatanan ilmu pemerintahan melalui ilmu agama, melalui ilmu fikih. Arep haji ya kudu ngerti ilmune haji. Arep poso ya kudu ngerti ilmune poso. Arep tahajud ya kudu ngerti ilmune tahajud. Arep zakat ya kudu ngerti ilmune zakat. Itu digali dari kitab fikih. Ilmu yang kedua ada ilmu tib, ilmu kedokteran. Ilmu kedokteran untuk apa? Ilmu kedokteran untuk lil abdan, untuk kebaikan badan. Badan ben iso fit, badan ben iso sehat, ya butuh ilmu apa? Ilmu kedokteran. Ya, butuh ilmu kedokteran yang bisa memberikan yang terbaik untuk badan kita agar sehat. Mulane ono kudu jamu, kudu obat dan sebagainya. Yang ketiga adalah ilmu apa? Nujum, ilmu falak. Ilmu falak ya, ilmu perbintangan yang untuk mengetahui situasi zaman ini piye, zaman ini piye. Nah, itu butuh ilmu nujum. Yang terakhir ilmu nahwu untuk lisan ini karena untuk berbicara bahasa Arab. Ini untuk memahami Al-Quran, untuk memahami hadis, dan ini butuh ilmu nahwu. Lek ora iso nahwu ora memahami hadis piye? Wong dhek ora iso memahami ilmu nahwu kok arep bicara hadis, ya ora paham. Wong dhek ora iso ilmu nahwu kok arep bicara Al-Quran. Ora ya Al-Quran terjemah, iso engko macane Al-Quran terjemah. Mergo dhek ora ngerti ilmu nahwu. Wan nahwu lil lisan. Nahwu tegul lughat lilisan karpe ai al-lughat. Wa lam lan warwasira. Ditane teko titik. Anna tahsilal ilmi sak temene hasile ilmu iku alam nau'aini ing atase rong werna. Dicatat iki. Ketahuilah bahwa keberhasilan ilmu ada 2 macam. Kisyun wasima'yun. Ada yang keberhasilannya ilmu secara kisi. Yang kedua, keberhasilan ilmu ada cara simai. Ya, eling-eling anna tahsilal ilmi ala nau'aini, bahwa keberhasilan ilmu ada 2 macam. Satu dengan cara hisi, yang kedua dengan cara simai. Fal kisiu, apa itu kisi? Fal kisi mongko utai keberhasilan ilmu dengan secara kisi, huwa kisi kual ilmu al hasilu kang hasil bimudawamati darsi kelawan ngelanggengaken deres wal qiraati lan maca alal ustazi ing ngastafe ustad. Eneng wong oleh ilmu dengan cara kisi. Secara kisi berarti kudu sekolah, kudu deres, kudu ngrungokno, kudu napa mengikuti ajaran gurunya. Namanya mudawamatit darsi ngelanggengno deres. Itu jenenge ilmune hisi. Kok pinter yo? Alhamdulillah mergo terus akhirnya malah iso cerdas, malah lancar. Itu jenenge darsu namanya. Mutawu darsi, harus mutawamatu darsi mengelanggengkan deres. Terus apa malih? Wal qiraati membaca ala ustad ing atase ustad. Niku jenenge ngelmu sing berhasilnya lewat sekolah, enake ngomong. Ada yang juga wasimai. Wasimai huwa at-ta'limu minal ulama bisimai fi umuriddin wa dunya. Panjenengan ngeten iki diarani keberhasilan ilmu bisimai, orang go kitab, yaitu wa at-ta'allumu minal ulama, yaitu belajar sama ulama dengan cara mendengarkan akan urusan-urusan agama dan urusan dunia. Hadza wa hadza utawi simai iku layak sulu ila bi mahabbatin ulama. Saya tak omongi sampean.
Jadi jenengan ini diarani ngaji simai. Dan harus Anda catat bahwa orang yang belajar secara simai tidak mungkin berhasil. La yahsulu wahada karpe modele ngaji nih wong on air. Cara oleh maknani ngono. Wahada utawi ngaji nih wong on air kaya ngene iki iku la yahsulu ora bakal hasil illa bi mahabbatil ulama, kejaba jenengan cinta dulu karo gurune. Lek sama ra kita gurune ora masuk simai ini. Ini rumus ini untuk sampean perhatikan. Ngajine jenengan iki simai. Lek cah pondok pesantren niku ning mondok bocah-bocah niku diarani ngaji secara isiun. Kaf karo sin cilik isi. Niku dengan di hadapan ustaz diwacakno karo ustaze terus dhek yo melok maca, deres bolak-balik, diterang oleh papan tulis. Niku jenenge isi. Nah, ternyata tidak ada bedanya karena dalam menghasilkan sebuah ilmu ada dua cara. Satu secara isi, dua secara apa? Simai. Secara isi ya kang santri, kang pondok. Secara simai ya ibu-ibu on air ngenten iki. Berarti kan padha mawon. Makanya Anda dituntut punya adabiah yang sama seperti santri itu. Nyatanya padha kok. Sama-sama ing dalam iso ngasilne ilmu. Podo-podo ing dalem leng ngasilno ilmu sebab jenengan yang ngaji, santri yang mondok yang ngaji, jenengan yang ngaji dituntut tidak ada yang beda. Lek santri dituntut kudu duwe adab karo guru sing apik, santri dituntut kudu taklim karo guru sing apik, kula jenengan wong sing ngaji simangi ngene iki ya kon taklim karo guru sing apik. Padha tuntutane padha. Cuma di sini disampaikan wahada karpe ngaji yang keberhasilannya dengan secara simai ikulah yahsulu ora bisa hasil apa ngaji secara simai la tahsi ya la yahsulu illa bi mahabbatil ulama kejaba kelawan demen karo gurune demen karo kiyaine demen se lek sampean tak demen ra iso masuk demen karo ulamae. Ya, soalnya dengan ngurungokno pengajian saka ulama, dan ulama gak sampean senengi, ya ora bakal masuk. Kula wis jajal, ngurungokno ngajine wong sing ora tak senengi, yo blas ora masuk. Makanya orang-orang yang simai kudu cinta dulu dengan ulama. Lan jenengan cinta karo ulama ya gampang. Ono sampean cek mawon, sampean ngurungokno pengajian wis ora mut karo gurune lah, tak roh aku sing diomongne apa yo empuh yo, kaya apa ngono lho. Wong kula sampe dilapori jamaah, ngapunten kula ampun gantang kleti lek kula mengke oleh ngaji napa jan betul apa-apa. Lah iki sawahe mriki. Nggih, ampun gantang kleti Pak Ustaz kula mengke nek takoni, "Sama ngaji saya napa, Bu?" Ampun sampean tangleti nggih, terus terang mawon ampun sampean tangleti lah. Ini sudah membuktikan bahwa ngaji secara simai tidak akan mungkin dapat Anda rasakan, dapat Anda temukan kecuali Anda mencintai dulu orang yang Anda dengarkan kajiannya. Lah orang mbok cintai, orang lebu. Ono, saya seneng karo gurune sik. Lah seneng kok lah. Wah, mebule gampang. Ora seneng kok mlebu ya ora iso. La yahsulu illa bi mahabbatil ulama, dan tidak hanya mencintai saja tapi ada terwaktilati ma'ahum dan bercampur bersama ulama. Ya bercampur melok grupe eneng ustaze ono grupe ustaze melok grup ono melok kono aku anu ustaze ning kono aku melok grup ono bercampur jenenge budi malih wal mujalasati lahum ikut duduk bersama ulama wal istifsari lan amrih pertelo minhum sangka ulama wajibu lan wajib alal muta'allimi ing atase wong kang belajar wajib apa alian wiya yen to niat sapa muta'allim lan niat bitahsilil ilmi kelawan niat ngasilno ilmu aku niat muga-muga aku ngaji hasil niat golek ilmu sing hasil
niat ridallahi ing ridane Allah iki wajib kanggone muta'alim bagi pelajar untuk meniatkan menghasilkan ilmu krana ridane Allah wa daral akhirati lan krana akhirat wa izalatal jahli lan krana ngilangi kebodohan ngan nafsihi sangka awake muta'alim wangan sairil juhal lan sangka sekerne pira-pira wong bodho wa ihya ad-din lan golek ilmu tujuane untuk menghidupkan agama wa ibqa'al Islam tetepno Islam dan tetep enak bil ilm karena apa Islam niku iso tetep hayatul Islam bil ilmu hayatul Islam wa imadul iman ada bidawuh ilmu kuwi uripe Islam lan dadi cagake iman lho ilmu lane lek golek ilmu niate kaya ngeten iki wau netepno Islam kelawan ilmu wayanwi lan niat sapa muta'alim bihi kelawan ilmu asyukra ing nyukuri lek ilmu niat mensyukuri dene ana wong waras keras ngakali ra gelem golek ilmu jenenge wong kukur ngono jenenge dijak ngaji kok angele ram dijak ngaji kok angele ram ketok lek mendhu tenan. Kenapa? Ternyata niat ngaji niku wayan wilan niat muta'alim bilan ta'allum niat asyukra ala nikmatil akli mensyukuri akan nikmatnya akal. Jadi duwe akal waras ki lho syukurono. Syukure dengan apa? Syukurnya dengan ngaji dan ngaji. Nggunakno utek sing waras. Nula terombang-ambing jenengan. Wong niku lek pinter, wong lek pinter duwe pedoman, wong lek duwe pedoman jenenge duwe patokan, wong sing duwe patokan ora bakal terombang-ambing ombak kesana kemari karena jenengan sudah punya patokan yang kuat, duwe patok sing kena mbok ganduli sing tenan. Iku lho Bu, maka akan terombang-ambing kan. Wong bodho-bodho niku terombang-ambing Pak. Itu sing bener piye to kok rono kene bener piye to sing bener iki Habib iki ulama iki piye to aja panjenengan pinter ra usah budak-buduk ngono ora sampe panjenengan punya pedoman tersendiri niat syukur mensyukuri nikmat akal wasihatil badani lan niat syukur ing dalam sehat badan ngaji niki pun secara otomatis jenengan wis bersyukur pada Allah. Ngajine jenengan wis syukur jenenge. Syukur diparingi akal sing waras tuh. Eneng wong dinaya akal waras ora iso ngaji jen. Wah, mengkufuri nikmat tenan. Dia kalau waras kon ngaji Bu, ben iso ngrungokno kajian, ben iso nampa kajian. Iku jenenge syukur tenan. Eneng wong nguteke waras ora gelem ngaji. Jadi pertanyaan waras apa ora nguteke ora gelem ngaji? Ya malah ngoten barang urusane engko malian. Di walayan bilang ojo niat sapa lan ora niat sapa ta'lim di iklan ilmu ikbalan nas kanggo madhep menungso ilahi maring ta'lim. Wasti jelaba mata idunya kanggo narik bondo donya aku tak ngaji wong-wong ben padha sucup ning tanganku aku tak ngaji golek pinter wong-wong kan padha nyucupi tanganku padha goleki aku nah salamanku padha ditutup tanganku kene tur golek aku ngaji pinter dadi pinter wong alim tenan wah kena tangi golek duit iki kok wal ikram lan mulyake inda sultan dan mulya ning ngarep pejabat wa ghairihi lan liyane sultan naudzubillah min dzalik aja sampe golek ilmu niate arep iki napa geng-gengan iso aku pinter ketumpal kondang wah golek duit enak bro setengah jam 5 juta bro aduh wis nek ngono ngaji setengah jam 5 juta ora sumbut ngelmune ra eneng 5 juta ora sak jam 45 juta sumbut ora ngelmune ya wis dirah ngelmune ra eneng njaluk sakmono ngelmu itu jalir ayo betul bener tetap betul bener dan ngono kuwi dilalah sing wong ya malah demen sing ngono kuwi dijak ngaji kitab sing genah metu ngelmune ya ora malah ra semangat ngoten-ngoten niku wis zaman pun ngoten niku zaman
Mulane jare Gus Baha beruntung lho wong sing padha terkenal kuwi gara-gara wong-wong sing pinter disembunyikan oleh Allah, mulane wong bodho-bodho malih terkenal. Wong bodho malih kondang, wong pinter mboten kondang niku bejone wong bodho. Mergo wong sing pinter ditutupi karo Gusti Allah sehingga wong pinter-pinter niku ora dikondangno sehingga sing kondang malih wong bodho-bodho. Wis ngoten niku. Jadi ngaji ki ora kok nama besar, mboten kok ilmunya, tapi memiliki nama besar dalam ukuran viral. Lele ngono ya celeput jenengan, ya. Wasifatu saminata asyrata wallahu a'lam bissawab. Ya, sedikit yang kita kaji pada pagi hari ini. Mudah-mudahan satu syubah tamu kita itu satu syubah yang kita kaji, muga-muga sonoto ati kula jenengan bisa menambahkan semangat thalabul ilminya kula jenengan itu nggih. Muga-muga thalabul ilmi kula jenengan senantiasa thalabul ilmi yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga mendatangkan keberkahan kangge kula jenengan. Amin amin ya rabbal alamin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi al-kiram wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi. Ila hadrati Indriani Sapitri yang lagi sudah Analistiana Laila Sa'diyah binti Subeki supaya mau ngaji ke pondok pesantren. Amin. Muhammad Arif Fauzi yang mulai imtihan semoga diberi kelancaran. Amin. Ibu Feriana Sari dan Ibu Muslikah yang lagi ada masalah, mudah-mudahan Allah mudahkan urusan beliau ini, tidak ada masalah yang begitu tidak mengganggu pekerjaannya, tidak mengganggu ngajinya. Ila hadratul ruhi wajah Bapak Sulito, semoga dilembutkan hatinya dan istiqomah ibadahnya. Ila hadratul Hilda Adawiyah yang lagi ujian sekolah. Ibu Seli Suryani yang memindah majikan, mudah-mudahan majikan saya. Mbak Sefsiana yang lagi hamil muda, mungkin kabarnya selamat sedayanya pun. Bapak Supono yang kesembuh dari penyakitnya, semoga bisa istiqomah ibadahnya. Amin. Hendri Kencono Dian Saputro yang hari ini ulang tahun, mungkin panjang umur selalu. Yang sakit Mbah Maryam, Ibu Tuminem, Siti Khotijah, Bapak Ahmadi, Rohana Asyari, Mbok Amini, Ibu Sutiningsih dan Ibu Suparti. Mugi-mugi Allah ngapura sedaya kelepatane, Allah paringi kesabaran, ketabahan, keikhlasan dan Allah angkat penyakitnya. Yang meninggal dunia Mas Nur bin Setu yang hari ini 7 harinya, mugi dipun ngapura Allah sedaya dosane, dipun tampi sedaya amal kesaenane. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin,
حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم الصفات اللهم يسر لنا مرحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وكن لنا صحبا وسفرنا يا الله وكن لنا صحبا وسفرنا يا الله وكن لنا صحبا وسفرنا يا الله وخليفة في أهلنا وخليفة في أهلنا اللهم إنا نسألك إيمانا دائما يا الله وقلبا خاشعا لسانا ذاكرا وبدنا على البلاء صبيرا وولدا صالحا يا الله وولدا صالحا وصالحا وعلما نافعا وعملا مقبولا ورزقا حلالا طيبا مباركا وعمرا طويلا وبحسن خاتمة ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين حاجاتنا وحاجاتكم حاجات الدنيا حياة الآخرة نحن الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Wabikir wali-wali saya malijuminin amin ya rabbal alamin. Mekaten semanten ingkang saya kulaturaken ya mungkin ada satu pertanyaan nggih masih ada waktu 10 menit satu pertanyaan. Bila henten nek mboten ketok paham kabeh delok bodole ibu-ibu wis paham kabeh rasa takok alhamdulillah. Ya mungkin tidak semanten mekaten kirang langkung pangapunten akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, matur sembahun. Matur sembahun Kang. Sami-sami. Bantuan apa? Bu, kita berlehu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa? Matur sembahun. Ya, pada pagi hari ini mudah-mudahan apa yang disampaikan beliau pada pagi hari ini kita bisa memahami, mengamalkan menjadi yang berkah barokah manfaat bagi kita ke semuanya. Dan mudah-mudahan beliau Bapak Al-Mujib dipun paringi salat lahir batinipun berkah barokah rezeki keluarganipun umuripun dan harganipun diparing keluarga sakinah ta'ala rahmah berkah salihah amin amin ya rabbal alamin. Hadir rahimakumullah. Kita pada pagi hari ini sudah selesai alhamdulillah. Mudah-mudahan dalam ilmu kita pada pagi hari ini dicatat oleh Allah sebagai hasanah bagi kita semuanya. Amin amin ya rabbal alamin. Dan saya melanjutkan Ibu Novi sebagai MC pada hari ini melanjutkan moderator. Abahnya memberikan kesempatan satu pertanyaan kepada ibu-ibu semuanya yang ingin bertanya dipersilahkan. Jangan lupa passwordnya jamaah zikir sholawat mengharap sampai Allah berbarakallah dan sebut namanya. Nanti ibu-ibu kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah zikir sholawat mengharap syafaat Allah Akbar. Allah Akbar. Apakah ada keterkaitannya seorang guru sama murid? Apa karena maksudnya karena ada keterikatan batin antara seorang guru sama murid? Dikala apa yang
Sebenarnya apa yang kita pikirkan, apa yang kita obrolkan atau bahaskan dengan murid-murid yang lain dan selang waktu yang lain itu, guru itu membahas sesuatu yang telah dibicarakan sama murid-murid yang lain. Apakah itu suatu tanda ada keterikatan batin antara seorang guru dengan murid? Abah, itu saja pertanyaan saya. Terima kasih atas jawabannya. Wassalamualaikum Rasani Mbak wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Semacam kayak gitulah, Bu. Cuman ya gitulah pokoknya. Aduh iki wis. Monggo awak jawabannya. Untung gurunya mboten sayang. Untung gurunya mboten. Untung sing dirasani sanes jenengan, Bah. Ngono wae, Pak. Gurunya hebat itu gurunya yang hebat itu, nggih. Bismillahirrahmanirrahim, nggih. Memang pasti ada keterkaitan antara guru dengan murid. Ya tergantung seberapa takzimnya murid pada guru itu, pasti akan ada keterkaitan antara guru dengan murid. Itu pasti. Karena gimana guru itu selalu mengharapkan kebaikan untuk muridnya. Sehingga harapan seorang guru untuk muridnya untuk mendapatkan kebaikan inilah yang akan menyambungkan antara guru dengan murid. Yang jelas sambunglah. Guru yang baik tidak akan pernah melupakan muridnya dalam setiap doa yang dipanjatkan. Itu pasti. Sehingga guru yang selalu mendoakan pada murid-muridnya ini, dengan sendirinya murid akan tersambungkan oleh guru yang selalu mendoakan murid-muridnya ini. Makanya beruntunglah bagi kita yang punya guru. Jadi segalanya kita ada dalam doa guru itu ada. Doa guru, ya Allah berikan yang terbaik untuk murid-murid saya. Itu selalu dipintakan oleh seorang guru kepada murid-muridnya. Maka ketika ada seorang murid yang mendapatkan keberhasilan, maka orang yang punya guru tidak akan pernah lupa dengan gurunya. Itu pasti. Ketika ada terkaitkan antara guru dengan murid, ini ada persambungan, sambung. Cara artinya ngono sambung. Maka murid yang baik itu tidak akan pernah melupakan setiap ada keberhasilan yang didapat seorang murid, ini dia mengetikatkan. Bahkan kalau orang-orang yang dunia thariqah mau seperti itu. Kalau ada seorang murid yang mendapatkan keberhasilan, maka keberhasilan seorang murid ini tidak lepas dari berkah gurunya. Nggak niku lho. Siapalah kita, hanya seorang murid saja. Kita itu apakah doa kita apa yang didengar Gusti Allah? Oh, kita hanya seorang murid saja. Kalau kita tidak punya guru, alah siapa yang mendoakan kita? Kita ini doanya apa yang mandi? Oh, kita orang yang banyak masa kayak gini ya. Nggih, ini kok ana kekarepan seorang murid dan kekarepan itu diijabah oleh Allah. Itu semua murid yang punya keterkaitan dengan guru akan selalu menyatakan bahwa ini semua ada berkah guru saya. Berkah guru saya. Jadi keberhasilan apa ngoten mboten lali karo gurune. Dia selalu meyakini bahwa ini adalah barokah dari guru saya. Dan itulah yang akan menjadikan mudawamahnya berkah yang kita dapat ketika kula jenengan wis gelem menyadari bahwa apa yang telah kita lakukan ini, apa yang telah menjadi keberhasilan kita ini mboten lepas saking doa guru saya. Lho, ngoten niku sing biasane ada keterkaitan antara guru dengan murid. Masya Allah, luar biasa. Tapi nggak tidak semua murid seperti itu. Mboten kabeh murid saged. Ya, banyak orang teman-teman yang kaya itu banyak, tapi tidak pernah ingat pada gurunya itu banyak. Sugih, tapi nggak tahu kelingan kalau gurunya apa. Karena apa? Dia tidak pernah merasa bahwa keberhasilan seorang murid ini adalah boten sanes barokah dunyane guru. Mergo guru niku masyaallah tenan ndongakno murid niku tenan. Guru niku sampai ngoten niku. Mulane suwe banyak sampai kiai kula niku sering matur lha ya wong saya ngono. Tapi kenyataannya boten sadar sampai guru niku gremeten sampai dijaluki sampean. Kamu minta sana, minta pada sana, sampai ngoten niku. Kenapa gurunya meminta kepada dia? Agar dia selamat. Sampai
dilakoni karo guru. Ben dianggap wong tukang jalukan ya ben sing penting muridku oleh keselamatan. Sampai seperti itu. Ngoten niku sampai ngoten niku. Makanya gimana seorang murid ini, seorang murid sukses betul sanes di belakang ada guru yang hebat. Betul penting ngoten niku. Lah nek murid dadi wong sukses, wah sekali karo guru ya ora mungkin langgeng to. Keberkahan sing diolehi ora mungkin langgeng, soalnya dia lali karo guru. Itu betul. Guru saya itu sampai utus santri datang ke rumahnya orang santri itu suruh minta uang. Kenapa itu dilakukan guru saya? Bukan guru saya butuh dari dia, tapi guru saya mengharapkan kebaikan. Benar barokah. Mengharapkan muridnya ben oleh berkah. Betul itu didatangi betul. Didatangi betul utusan santri untuk apa? Meminta ngapunten kalau ini kasuhan menggunakan harta sekian. Kok ini dinyai ya selamat, orang dinyai ngomong Allah. Beruatan itu sampai. Karena apa? Karena bagaimanapun juga murid ini ada dalam doa seorang guru ketika guru memanjatkan sebuah doa. Makanya murid sing ngeten iki, murid yang cerdas seperti ini tidak akan pernah melupakan gurunya. Maka ini yang dinamakan sambungnya murid. Maka apa yang dirasakan murid, apa yang dikejanggalan seorang murid itu terjawab dengan sendirinya. Apa ya mungkin guru sampai ngecek satu-satu masalah jamaah kan ya mungkin ya toh. Kadang-kadang sapa sing ngomongnya Pak Ustadz iki mang kok ngomong ngene. Enggak ada. Ya Allah yang menggerakkan melalui kitabnya, yang Allah yang menggerakkan melalui kitabnya untuk menjawab apa yang telah menjadi kemiskinan tentunya. Itu gurunya yang hebat, itu luar biasa itu gurunya. Ya, dengan beruntung punya guru seperti itu, beruntung dengan. Jadi ono guru sing ngeten iki berarti memang ada keterkaitan antara guru dan murid. Ya harus toh ketika ada guru tidak ada keterkaitan ya ada yang salah dengan gurunya atau yang salah dengan muridnya itu pasti ya, itu pasti. Jadi sih pembina tulang ilmu kok orang keterkaitan itulah ya kebacut. Ya itu kebacut. Maka dari itu kenapa seperti itu? Karena doa guru akan selalu ada untuk murid-muridnya. Sehingga beruntung kita menjadi seorang murid, kita punya seorang guru, beruntung. Tapi tidak semua murid merasa beruntung punya guru. Orang kabeh murid beruntung, alhamdulillah saya dapat guru. Oh orang, cetok guru karo ora dianggap padha mawon. Kenyataannya apa? Kenyataannya ya biasa saja. Bagaimana hubungan dia dengan seorang guru kan tetap biasa-biasa mawon. Banyak sekali. Sehingga tidak pernah dia merasa ada doa guru yang selalu mendoakan mereka. Maka ketika dia punya keberhasilan, dia akan lupa dengan guru. Tidak mungkin murid yang baik itu ketika dia ada keberhasilan, apapun yang dia rasakan ada keberhasilan, maka dia akan teringat terhadap guru. Ingatkan itu. Saya lakukan itu semua, saya lakukan itu. Saya hidup sampai di on air seperti ini, saya selalu mengatakan, saya bisa on air seperti ini berkah guru saya. Kalau saya ada rezeki, saya tidak pernah melupakan guru saya itu, betul. Demi Allah, saya tidak melupakan guru saya. Karena bisanya saya kayak gini, tidak lepas dari berkah guru saya. Dengar itu sering marahi berkah itu. Saya tidak pernah sampai datangi santri, utusan kiai saya ke tempat saya tidak. Karena saya tahu diri kok. Apapun yang saya dapat, bukan lepas dari doa guru saya. Saya yakin itu, guru saya yang ada doa setiap malamnya, dalam munajat beliau ada nama saya yang disebut. Ada saya dalam kelompok murid yang ada doa untuk saya. Maka saya tidak akan pernah melupakan guru saya. Setiap ada keberhasilan apapun itu, utamanya keberhasilan rezeki, saya tidak pernah melupakan guru saya. Ini saya lakukan sendiri. Saya bukan hanya sekedar teori saja, dan ini saya praktekkan sendiri. Dan pirang-pirang wong iso ngomong ilmu, tapi rasa lakoni ilmu banyak. Maka keberkahan yang sulit untuk didapat seperti itu. Sampai KSK bilang, Ustaz, nek masalah ngaji sampeyan, kelar mimiran lambemu, tenang, sampai waktu guru saya. Subhanallah, ini doa
yang memang terlepas dari lisan guru saya kepada saya secara langsung, jadi saya dengar itu. Nah, karena apa? Banyaknya murid yang tidak percaya akan barokah guru, maka sulit mereka untuk mendapatkan keberkahan. Jadi saya jawab, pasti itu ada keterkaitan antara guru dan murid. Gimana tidak? Guru selalu mendoakan menginginkan. Yang menginginkan gak kerasa itu benar-benar. Disinilah kita belajar, subhanallah, luar biasa. Beruntung jenengan punya guru yang seperti itu, beruntung jenengan. Karena Allah memang menunjukkan yang terbaik untuk para guru yang diberikan pada muridnya. Untuk delalah kemiskinan apa ini moro-moro terjawab loh. Delalah ngaten delalah. Gimana itu Allah di dalam menolong seorang hamba yang ada keterkaitan antara satu dengan yang lain. Beruntung dengan cari guru yang seperti itu dengan luar biasa. Lah wis nemoni guru sangat. Ya mungkin ngaten ya. Jalan ngapunten wallahu a'lam bishawab. Abah, Abah, ya Allah jadi terharu. Waduh, Abah. Sami-sami. Abah mesti sebentar menambahkan ya masalah niki jenengan sebagai guru ngoten dan kami sebagai murid. Apakah wasilah tawasul saya untuk guru saya itu bisa menjadi wasilah, menjadi berkah barokah yang kami dapat? Seperti itu Bapak. Aku istiqlal gitu nangis. Tapi nih, karena saya memahami bahwa saya tidak paham ataupun saya suka tidur. Jadi saya pastilah. Seorang murid itu diantaranya ketika bertawasul pada guru itu juga harus tawasul pada guru itu harus. Bahkan sampai saya itu dibilang oleh kiai saya, kalau kamu mau ngaji bertawasul pada saya, terus injak tanah 3 kali, sampai seperti itu. Sampai seperti itu. Karena apa? Karena ya tadi kembali kepada berkah seorang guru akan selalu didapat seorang murid yang murid tadi bisa mengerti, bisa menghidupkan tawasulnya pada sang guru, sehingga bukan kita mendoakan guru kita, tapi kita meminta berkah dari Allah melalui guru kita. Seperti itu, ya betul lah, memang bisa. Kita hanya itu yang kita bisa. Hanya itu mungkin yang bisa kita lakukan untuk guru-guru kita, hanya itu. Hanya bertawasul itu pun untuk kepentingan kita sendiri, bukan untuk kepentingan guru-guru kita. Guru kita tanpa kita Fatihah pun guru kita sudah luar biasa, ya. Nah, bahkan Fatihah kita kepada guru kita itu manfaatnya untuk kita sendiri juga, ya. Nah, dan itulah yang saya lakukan betul. Maka gimana nih Bu? Uang budaknya ilmu ya mana nih Bu? Karena kita harus bertawasul pada guru kita, karena dengan kita bisa mengambil berkah. Dengan bertawasul dengan nama guru kita bisa mendapatkan berkah dari apa yang kita cari. Dengan itu Mang Yusni pun pasti kita lakukan. Itu pun manfaatnya untuk kita, bukan untuk guru kita. Kalau kita uangnya media kali tak guru dari ya pandang untuk kita berkahnya untuk kita. Dengan kalau jujur karena memaklumi diri kita yang benar-benar kadang nggak paham, kadang entah, kadang maksiat. Nah, untuk mengantisipasi karena kekurangannya itu akhirnya kita tuh tawasul ngoten lho, Bah. Lewat tawasul tadi menyebut guru-guru kita. Tawasul itu untuk kepentingan kita sendiri, karena kita ada berkah melalui tawasul kita pada guru-guru kita. Ya, saya mengatakan, jadi gue kebutuhan lain boleh berkah ya kebutuhan. Jadi tawasul kita pada guru kita itu bukan kita mendoakan guru kita, itu bukan. Guru kita tanpa doa kita sudah hebat kok. Guru kita tanpa kita sudah hebat kok. Kita yang butuh kita, gitu loh, guys. Makanya jadi santri orang memahami seperti ini, gitu. Sulit memang. Banyak orang itu yang mondok nyantri ke konsulat tapi tidak paham dengan hal seperti ini. Gitu. Makanya guru kita tanpa kita mampu. Saya katakan sekali, guru kita tanpa kita cukup oleh Allah. Maka jangan merasa kita memberi kiai saya,
memberi kiai kita, ya. Karena tanpa kita beri kiai kita sudah cukup, saya yakin itu. Tapi kita ingin mendapatkan berkah melalui orang-orang soleh. Jadi nanti siang akan kita bahas di acara di Asmaul Husna. Nanti siang saya akan bahas tentang apa itu, tentang memberi agar kita menjadi orang yang berbobot. Itu orang yang berbobot di dunia seperti apa, insya Allah nanti siang kalau saya ketemu kitabnya akan saya kaji di Asmaul Husna nanti siang insya Allah. Jadi kita bisa, saya melanjutkan tadi kemarin, sedekah yang tepat itu bagaimana, nanti ada di situ penjelasannya. Ya, mungkin begitu ya. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah, jadi paham. Biasa bersama. Majikan kula bangun. Ya punten, Mbak Dari. Terima kasih. Terima kasih saya haturkan kepada Abah Halim Sungguh yang sudah menjawab pertanyaan dari Ibu Imas dan ditambah dari Ibu Amanah. Semoga dengan ilmu yang Abah berikan kepada kita semua bermanfaat, barokah di sini wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Hikmahnya bisa mengambil pelajarannya, dan semoga kedepannya lagi kita lebih baik lagi dan lebih beristiqomah dalam kita beribadah dan lebih menghormati kita semua. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang selalu dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dengan berakhirnya pertanyaan tadi mengakhiri perjumpaan kita pada pagi yang penuh berkah ini dalam kajian kita Qomil Qu'yan. Terima kasih Abah atas ilmu-ilmunya yang sudah diberikan untuk kita semua. Semoga Abah senantiasa diberikan kesehatan selalu, Bah, diberikan umur ingkang manfaat, Bah, warganipun ditegaskan ingkang sakinah mawaddah warahmah dan barokah. Mugi-mugi putra-putri ini pun ditegaskan putra-putri ingkang soleh-solehah. Nabanya dengan Abah sekeluarga mugi-mugi dijaga ya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan dengan berakhirnya doa yang dipimpin langsung oleh Abahnya tadi dan kita amini bersama-sama, mudah-mudahan apa yang menjadi hajat dan munajat kita semua yang hadir pada pagi hari ini semoga dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kita semua selalu diberikan kesehatan, keselamatan dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang selalu dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka tibalah di penghujung acara yaitu penutup. Marilah acara pada pagi hari ini kita tutup bersama dengan bacaan hamdalah biqaulina alhamdulillah.